durmitu? Boh, surè, eri sera in u bar di Corti aghju vistu un tipu. U sguardu di Ryan Gosling, quandu ghjucava ind'è Drive, vedi. À mè mi piace di più ind'è La La Land. Ma guai, quellu sguardu freddu, vedi. Quellu di The Place Beyond the Pines. O allora Blue Valentine. Ma guai, quellu sguardu chì ti face paura, ma chì à tempu ti brusgia in dentru, vedi. Una barba di 3 ghjorni chì face appena d'ombra à sta faccetta di cininu, chì ti dà voglia di manghjallu crudu crudu. Tù ci vole chì tù trovi un tipu subitu subitu, eh? Sì in mancanza cattiva. Nò, ghjè quessu custì ch'o vogliu. Forse ch'hè statu un fantasimu, o chì l'aghju sunniatu. Boh, vò à piglià mi una duscia prestu fatta. Cosa? Hè a seconda duscia chì tù pigli? Oh. Scusa, ma cusì per sapè ne, in u to sognu, chì bar era in Corti? Oh, yes, very good. Yes, I see you soon. Ah, yes, okay, see you tomorrow. Okay. C'était qui ? Un nouveau client. Ah. Contrat juteux en perspective. La réunion de demain s'annonce décisive. Par contre, dis-moi, j'étais en train de faire ma valise et je retrouve plus mes chemises. Oui, alors j'ai à te parler. Ah, alors je t'écoute. Voilà, j'ai un problème. Ah, ma chérie, attends. On est un couple uni, on partage tout. Tu ne dis pas « j'ai un problème », mais « nous avons un problème ». D'accord. Ouais. Alors, nous avons un problème car nous avons fait une grosse bêtise. Ah. Oui, nous avons mis toutes tes chemises dans la nouvelle machine à laver. Ah, c'est gentil, ça. Oui, sauf que la notice, eh bien, elle est en chinois. Alors, je retire tout ce que j'ai dit. J'ai un gros problème. Parce que tu as fait une grosse bêtise. Oh, faudrait savoir, hein. Tout à l'heure, on était un couple uni. Hein ? Quelle farfalle, celui-là. Aghju lettu un articulu chì pruvava a so impurtanza raportu à l'altri, vedi? È allora? Eh bè, allora. Mi n'andate? Oh. Savè, Savè, o Savè. A facia apposta, Savè, eiu. Savè. Cosa dicia l'articulu? Tù brusgi, ancu appena mi pigliu un attaccu, mi pigliu. Bizzarru, nè? Bizzarru, eh. Ehi là! Ehi! Chì faci? Una suppa? Nò, un tianu di legumi paisani, va bè? Oh, sò mortu, un bellu tianu di legumi, cavulu, eiu mi campu, vedi? Avà, aghju da tazzà a mo cipolla. Zì, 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 aspetta, chì à mè a cipolla mi face pienghje. Aiò. Perchè à tè ùn ti face nunda? Aiò, Jojo hè un omu, ùn pienghje mai. Hè Jojo chì face pienghje e cipolle, va bè. Ùn ci hè più ovi. Iè, o mà. Cumu hai persu à babbu? Ùn sai micca induv'ellu hè? Hai guardatu in giardinu? L'hai chjamatu? Ùn risponde micca à u telefonu. Aspetta. Aspetta, o mà. Allò, o bà, induve sì? Mamma ti cerca. Sì in giardinu? Ùn hè micca u to tornu di spassighjà, Willy? O mà, babbu dice chì ùn hè micca ellu di fà spassighjà u cane. Ah, iè, dice chì tocca à ellu, ella l'hà fatta eri. Babbu, mamma l'hà fatta eri, tocca à tè. Aspetta, babbu dice chì eri hè statu ellu à falla. Bon, o mà, babbu dice chì eri hè statu ellu. Aspetta, ti passu, avà basta. Nò, aspetta! Tu nous prépares un voyage surprise ? On part où ? Ah non, Bonnie, on part pas. Je pars. Pourquoi, il y a un problème ? Il en va de la survie de notre couple. Qu'est-ce qu'il a, notre couple ? Écoute, j'ai écouté la météo. Et Marina a annoncé 15 jours d'affilée de neige ininterrompue au-dessus de 450 mètres. Et donc je me suis dit que tu allais pas pouvoir rester coincée avec moi parce que je vais râler tout le temps après le temps et donc je préfère partir, je bouge sur Paris. Oui, mais vas-y, réserve, réserve avant qu'il y ait plus de place. On s'en fout, on y met le prix, hein, le tarif résident, c'est pas grave. Vas-y, vite. Senti, vedi, stamane sò andatu à piglià u sole nant'à a piazza è mi sò avvistu di qualcosa. Cosa? Ma quandu era chjucu eiu, à piglià u sole nant'à a piazza ùn c'era chè vechji, vedi? Avà ùn ci hè più chè ghjente cum'è mè. Ùn hè micca pussibule. È iè chì hè pussibule, ghjustu, nò? Parli in seriu? Sicuru. Nunda hè cambiatu. Ùn ci hè chè vechji in piazza. À piglià u sole, a matina. Avete capitu, o? Capiscu. Capiscu. Ma cum'hè chì si piattanu? Mì, chì dà a bona pizzeria, ùn manca mancu u Castellacciu. Va bè, st'estate pizza cocò. Nò, ti dicu chì u patrone cerca qualchissia per serve. Ma, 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 lascia corre, à mè à fà u servore ùn mi piace micca. Ah, o sì bellu scemu. Hà da esse pienu zuffu di turisti. Oh, è allora? È allora, sai micca chì i servori sò i megliu piazzati per e femine? Li s'avvicinanu, li s'arrambanu è facenu ride è dopu, papà. È dopu ti tocca à purtà e pizze senza manghjale. Oh. Nò, ma senti, vedi, à nasà, à sente l'odore, à vede cusì tondule, cusì culurite, cusì calde, è ùn ci n'hè mancu una chì ti casca in bocca. Uff. Va bè, manghjarai una pizza, po nò? Oh, quale hè chì ti parla di pizza? Sai, nò.